Bueno, gente, acá nos dirigimos hacia la Casa de la Cultura. Ya nos dijeron que acá podríamos encontrar gente que obviamente, digamos, conoce demasiado sobre el pueblo y que nos pueda asesorar un poquito más. Sigo sorprendido de lo loco que es este pueblo, mi gente. Miren, la verdad es genial, se considera muy... se... Se me olvidó que era lo que iba a decir. Se conserva, exacto, se conserva muy arquitectónico por lo que es el piso, por lo que es la estructura de las iglesias, por, no sé, por todo. Quiero saber si por qué no han cambiado el piso y por qué lo conservan de esta manera.